Ассаламу алейкум, каналыбыздың көрушілері. Ал бүгінгі видеомызда машина дейтін ажағаларымыз болса, осы видео сіздер үшін. Видеомызға лайк тамас қоямыз. Ал экранға жақынлап отырып аламыз. Бұл жерде авто аксессуар өнімдерін сатады. Оптом бағада. Егер де келеме деушілер болса, мәнзілінен таныстырып өтетін болсам, Домалақ базарда. Бұл жаққа өтеміз Домалақ базар. Мінекей, бұл жаққа өтеміз Домалақ базар. Бұл жаққа өтен Эко базар, 16 этаж, көрініп тұрды уже. Осы жерге келе берсеңіздер, оптом авто аксессуар. Бірге қандай затлардан бар, бірге бүгінгі видеомызда таныстырып өтіп кетеміз. Ішке кіріп алдық, бірге бүгін бағалармен таныстырып өтіп кетеміз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Мұхаммедтің Көз каналының ағзалары. Оптом авто аксессуар магазинімізге бүгін келген жүдә жақсы болды. Яғни біздерге Эвакор поликлерімізден бүгін келіп жатыр еді. Һәм BYD чехолдарымыздан ғам әртүрлі ассортиментлері келіп жатыр. Артта дискілерден ғам әртүрлінен бар екен. Әртүрлі дискілерден ассортимент. Дискілеріміз қазіргі уақытта скидка бағада 2 миллион 800, 3 миллион атрафында басланады, ең басынан ұсынады. 13-лікілер 2 миллион 500 мыңнан. 2 миллион 500 енді. Амаз, Матис, Ковид, қамесінен бар. Бәр түрлігі дискілеріміз бар. Неше түрлі диск бар? Неше түрлі бір жүлде. Түрі көп. Көп дейсен. Түрі көп, ассортимент көп. Бұлардың бағалары қандай? 350 мың сом, эвакорларымыздың өзі 300 мың сом. Әртүрлі сөйлем бар. Эвакорымыздан бар, һәм 11-ді поликлиникамыздан бар. Бұлар 350 мың сомнан. Қандай машиналар бар енді? Кобалт, Джентра, Спарк, Трекер 2, Оникс-ларымыз да бар. Матиз, Кобалт, не ол дейді? Матиз, Дамаз, бәріне табылады. Бәріне табылады, а? Нексия 1, Нексия 2, Нексия 3 автомашиналарында да бар эвакуаторларымыздан. Көбінесінен бар, а? Көбінесі машина алып шыққаннан кейін чехол басады. Чехолдардың бағалары қандай болды? Чехолдарымыз 350 мың сомнан басланады. 350 мың сом. 350 мың сом болған басланғанда да бұл ондай жаман чехол. Чехолдарымыз арзан болғанымен качествосы төмен или жаман чехол деген емес. Качестволары зор. Карбомакс бренд астындағы һәм Браус фирмасының бренд астындағы чехолдарымызда бар. 350 мың сомнан басланады чехол. Инамаркаларда қандай машиналар бар? BYD пасондағы чехолдарымыздың әртүрлі ассортиментте бар. BYD-гілер Кобалтқа түседі ма? Кобалтқа түседі. Универсал болады бұлар. Универсал болады. Дамасқа, Кобальтқа, Матизге, Никсеға. Барлық машиналар түседі. Қандай? Матизге қанша? Матизге чехолдар 350 мың сомнан. 350 мың. Браус фирмасына қалған. Качествені не дейді? Качествені ол. Четкий чехол. Қапталары кожа болады, ортасында подошва бар. Әлесеңіз подошва жоқ, келесі де бар. Бұлар қанша? Сары қылды. Бұлар сол 350 мың сом. Бұл Карбомакс бренд астындағы. Бас беру дәрісінде. Установка дейді. Ұстағыларымыз өзі біздердің магазинімізді айтып барсаңыз, қасымызда гараждағылар четкий сені да соны көрсетіп береді. Мен чехолдардан бар екен бұл жерде. Сондай жасыл светлерден иә. Тағы да қандай затлардан бар енді? Таныстыратын. Бұл жерде оптайса барлардан бар иә? Барларымыздан бар. Номер подставка, магнит, дима, қалеген түрлерінен тауса болады магазинімізге келіп. Витравиклер қазіргі сезонға не жатқан. Һәм дворниклеріміз, Кобалт барлар, Дамаз, әр жақтан барлар. Одан кейін таныстырып жатамыз. Әвлесөкілерімізден бар. Әвлесөкілер. Тағылар ғой. Төбедегілер ғой. Төбедегілер қос басқан екен. Бір мүлік қос өтіп кетейік. Бұл пиано қандай әмесінен бар ғой. Әме түрінен бар. Әме түрінен бар екен. Бұлардың бағалары қаншадан болды? 280 мың, 350 мың, әртүрлі бағалар. Арзан, ондай қымбат емес. Басқа магазинмен салыстырып көріп келіп ала берсе болады. Промакс дегенлер бар екен. Промакс поликлеріміз бар. Алдында өздеріміз скидка қылған. Промакс поликлеріміз. Қазіргі уақытта скидкасыз бұл өзі четкий арзан бағада шығып тұрды. Неше сом болды? Қазіргі бағасы 100 мың сом. 100 мың сом. Қандай машина болу керек, бар иә? Қандай машиналар бар ғой. Бұл жердегілер бұл латекс поликлеріміз. 12-шілерге, Nexia, Nexia 3-шілер. Основной. Одан кейін серия поликлеріміздің қандай машиналарға бар. Телефон нөмірлерінен толық қалдырып кетемін, егер бағалар бар деп сұрасаңыз. Сол нөмірлерге хабарласып көре берсеңіз болады. Бұл жерде руль. Тағы да мысалы салоннан алып шыққанға қандай затлар бар? Нер аквапринт дейді ма? Аквапринтларымыздан бар ба? Яғни блэк пиано болып істелінген магнитофон рамкілерімізден бар. Қалесеңіз 10 дюймлы мониторларға кобалттың дефлектор төменге түсетін үстіне монитор қойылатын нелерімізден бар. Бұның бағасы қанша? Бұл 1 миллион 500 мың сом. 1 миллион 500 келісімде иә? Тағы сигнал. Джентраларға да бар. Мысалы, төрт есігі, бәрі зат комплект магнитофонларға түседі. Төрт есігіндегі қылыш дейтін жер, олар ұсындай аквапринт.
Комплект бұл 1 миллион 200 мың сом. 1 миллион 200. Спаркларға да өзінің роднойына мерси рефлекторлары қойылғандарынан бар. Тағы да сабаттан істейін монитор дейсіз, Magic Art қамесінен бары. Бар. Осыз өткізін, бұл жүрі никелдері қамесі қарам тоқсыз. Лампшықлердің қамын түр түрлісінің, қалеген түрлінің тоқсаңыз болады. Көрпәсі, мәнгезің іші жатқа толы, бұл жері мінекет. Өзіңізден тазалық үшін, із-ізіз бақамме зықларға, осындай түрдегі терапилер. Ең арзан терапия қанша? 15 мүсім. Ең арзан терапия 15 мүсім. Сат көп, егер біздің қаналына артыман келсеңіз, скидкалар болады. Бұл жері көріп қанша, қош, із-ізіз беріп үшін машыныңызға. Автохолдер, әмі зықларға тоқтаныз болады. Ал видеомызды жұмақаймыз, сау болыңыз, аналық болыңыз. Видеомыз ұнаған болса да лайк басып өтеміз.